I know say no be the eye wey dem take dey share eba, dem take dey share meat. We don come. What? Well, wait, stop that your wo, no just give us wo, no wo give us. Odoma, Akpan, what's going on, man? So, just stop all this wo and dey pray two finger, dey shout like ambulance. We no come for that kind nonsense o. Ah, wetin dey worry una now? Look, we come long way, man. We don tey, man. Forget it. His one is not where it do matter. Just forget it. That's not what we are here for today. Yes, o. Look, na our money na we come collect, and we must collect am with our story today. Una stop all these things. Na me and una don come a long way, man. What? Stop, see, no, stop all this grammar wey you dey speak so. Just stop am. All this wo wey you dey do so. In fact, we go scatter this place today. Akpan, move things. Hey, hey, Akpan, Akpan, wait. Odoma, wait now. Una calm down. I be una guy o. But I don tell una now. Una wait. See, that our house for village. My mama wey die. That our house. I tell una say my uncle don put am up for sale. We don even sell am. The person don give us check. He don give us check now. E just remain make the check clear. Ah ah. So make una calm down. I be una G na. Una sit down, una sit down, una take one one. Wait, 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 just wait, wait. See, we no come here come drink o. We dey vex o, we no come here come look your face, we no come drink anything. No, no, we don't want to drink o, because that is how you will be using drink to confuse us. Today, it will not work o. Yes. Go dey work. Relax. This drink na foreign o. Foreign drink. Foreign drink, overseas drink. You say foreign drink? Na foreign na. Foreign, overseas. Overseas, fly come. Come, sit down, sit down, sit down. Sit down. You na machine na. You na machine. See, Odoma, we cannot drink o. Have you forgotten what we agreed? And you said you are on malaria drugs. You don't know that the drink will spoil your medicine. Wetin dey worry you sef? You no hear say na foreign drink? Where you see foreign drink dey spoil malaria drug? Besides, I don finish my dosage. Na only one shot I wan just take. Why you dey do like mumu sef? Ah ah. Una want stick meat? I get stick meat. Stick meat. What of bush meat? Anyone? Ah, you don chop a crocodile before? Crocodile. You know, fried one. Will you garnish it with pepper? You never chop antelope? Antelope. What of snake? You don chop lizard egg? Oh, boy! Lizard egg. You dey garnish it with pepper. You dey miss. And tomato and all the accessories. Una drink, una drink, una drink. Drink it there. But it is only one shot that I will drink. Only one shot. One shot. So that we don't look as if somebody is versing anyhow. Who is that ambulance? Guys, you know, I just realize now that I have an important meeting wey I suppose go keep. So, make una just chillax, yeah? Anybody wey find me come, una tell am say, make him go, make him come back, okay? Okay. Una take am easy with this foreign o. I go see una later. Later, later. Later. Ah, this drink makes sense. Odoma. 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 How many times did I call you, sef? Three times now. Okay. Zeno has done it again, Odoma. Hey! Na now, e just hit me now. Say this Zeno, a juju man. Na juju e dey use on us. Yes. Ogogoro juju, Odoma. Foreign drink. Yes, sir. Well, what can we do now? Let us start going. We will count our losses later. Ah, make we go now. Wetin we go do now? At all, at all, na im bad o. Let's go. Hey. So that it will not look as if somebody is versing anyhow. Let us be going now. Let us be going. Carry the foreign drink. So, me, I want to take local drink. Carry the foreign drink. Coming. Carry the Okay, no problem. Yeah, pass. No be road now. So, where is road? See road, see road. Oduma. You no finish your drink o.